Itinagan ti Ama. Napalabas. Napanunot ni Mr. Wong agun gundawayan ni Don Leon ti panagpungtot na. Tapno nakarkaro ang makaramid da ito itibidot. Nga isumot lang ti pagbalatagan na. Iso binilin na nga rod ni Maximo. Ano bilang tamasarakan dadagiti buyot ni Don Leon. Saan da nga agpadlaw tapnawan ti mapasamak aranget. Iti sa bali abangir. Adaluman ti rabii ngam saan pa ilang agtuglap ni Monica. Isungay munan ni Ising anaginana. Kabayatan na, nagsarita mo da Padre Simon ken Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Namnama ka saan ang sinakit tinakam mo, tinakunan ni Mr. Wong. Awanan niya man na kanyak dayjeng imbagana, Simon. Nasayat no kasta. Patcheck abo nga lang ti sakit tinakam na dayjay. Gapoy tinapasamak iti negosyo na. Pudno dayta. Angam amom. Kadagiti naglabas nga aldaw. Adda nadlaw ko. Anya dayta, Narding? Awan tinapasamak addakas iti intero nga ili ti San Bartolome. Uwan nga paiso niya. Kasla naglaylo dagiti managdakdakas. Kasla agpipinaliw da. Kasano anak ko na mga agpipin na liiw na? Asino ngamin dagiti agkakabusor? Asino pa'y kuma? Da Mr. Wong kan Don Leon. Aniya. No adala na naimbag dagiti napasamak. Nadnadlaw, Simon. Grupo ni Mr. Wong kan grupo ni Don Leon dagiti agraranget ditoy. Ket no jak agbidot. May sa kadagiti tao ni Don Leon timangmangted kanyak iti impormasyon. May papanitar aramiden ni Mr. Wong. Anya. Daytaket patapay laeng. Ngem iti kanito ang makaalak iti natibker nga ebidensya. Amang panagnak iti pattapatak. Siguradwak asaanen ang makalisi dagiti masagnan. No kasta yaya, napanan ni mama? Wan balasang ko. Di na kan nauray anak kariing. Sa bagay, awan matkit di tinapatag nga ibagak kumakan ko na. Ngam pasensya kan Naibagak ngamin kin ni mamam ti panagpuyat mo iti rabi ay. Ha? Kuna na akasarita na kanto kanaw, taamangan no adda parikot mo. Ay, awan ti parikot ko yaya. Imbagak mat kan kadayta, saan ka di? Wan, ngamjak mo't nalapdan ti bibig ko. Kat naibagak kin ni mamam. Iso apasensya ka lako man na balasang ka. Di kagdanag yaya. Awan anyaman na kanyak dayta. Anya ka diya talaga ti planong, boss. Apay masansan ka man na mapaan di simbahan. Ikagkagumakalaan paragtala kanyak dagiti diboto simpaan, Maximo. Anya? Taytag paiso. Isuda lamatag pangkontla kadagiti mang sopsopolta, Don Leon. Ang boss, kunak man saan tayo pailang agtignay. Tapaliiwan tayo no anya ti sumarunong adang nga iwayat ti grupo ni Don Leon. Podno dayta. Ngayon bayat agpalpaliw tayo. Naska nagtingnayak. Saan lumbang agtalag kaklatan. Naandal estimate ko kabalan, Don Leon. Isungay ta. Siya kagpalpalikot. Boss, Ngam saan ko nga itulok, Maximo. Sana kagpaabak, Don Leon. At tignayak lata kontla ken kwala. Nauma ko niyang pampamarang. Tati ginapudno na. Sa anak mat talaga amarikatan na magna. Ngam kasapulan. Amangan ngamin no adda ti makunada kanya. Nang runa ni Monica. Narigatan. Amangan. Una yan, papa. Apay ngay adi nag inayaban. Tap na adda kumamang kibin kan ka.
Bayan ti panagpagnapagnam diti hardin. Ne, si kamat kayam iha. Di mat imbagakan ka, papa? Siya ti personal nurse mo? Siya ti mangtulong kan ka iti nadardara sa panag-recover mo. Muni ka iha, di kagdanag. Kabalag mo ti magnasi siya. Papa, saan anatangkan ti ulom? Amang ano anya ti mapasamak kan ka? Ay, di nagpagdanagan ko nakmet. Iti mabiit. Naimbagak ton iti husto. Mayora, kumusta ni Don Leon? Mayat meten, hepe. Kabailan nan ti magnangag may maysa. Saanan akas idisim marungkar ka iji balay, akasapulan na pa'y ti muleta. Nasayat nga rod no kasta, Mayora. Sika, hepe. Kumusta ka mo't? Anyan ti development kadagiti kaso anasken asulbaran nyo. Ongoing ti investigasyon, Mayora. Kat gapo iti panagtitinulong mi kadagiti tao. Masiguradok ang masulbar mi matlangan ti amin aparikot, iti kabiitan a panawan. Nasaya at no kasta. Nangipila kamin iti darom kontra ka ni Mr. Wong. Mayora, Apaman nga iulog ti korte ti arrest warrant. Kaya't ko akam maganyo adagos dayjay a Mr. Wong. Ada impormasyon nakadanon kanyak, Maximo. Anya day ta, boss? Pinatuloy da mayo lalogante ng idalom kanyak iti kidnapping. Anya? Kasano nga rudahan, boss? Hawanan niya man na kanyak dayjay, Maximo. Alamidan dano anya kayat da. Alamidak latamat no anya kayat ko. Angan, boss. Di kay ka di maamak. Kapoy ti day ta na pasamak. Awan lombang pagamkak, Maximo. Awan basol ko. Iso awan lombang pagdanagak. Ti kayat ko ipaalamid mo karagiti boyot tayo. Kat siguraduan da, no hosto atap ko. Nga dayjay kabakilan boyot Don Leon. Tanwa dayjay boyot na. Makaplano tayo, alamidan tayo. Siya kung timang doktal, boss. Ha? Siya kung na mismo timang aramid iti dayta. Iti kasta, sigurado pa'y. Talaga akabailan yon, sir. Makapag na kayo nga oray awan ti muleta ya. Talaga asaan ko pa sa tising. Isungawan ti dagas na napasama kanya. Sir, Ngam, dagiti awanan bain na nagaramid kanya kiti dagas. Sigurado ang malungsot danto iti pagbalutan. sir, Saan ka tising? Rumbing laing ang madusa dagijay. Ngamin, nakakaasimat dagiti sumarunupay a biktima. pudno dayta, sir. Isungag sa gana dalayan. Taiti mabit, sigurado nga addadanton iti pagbalutan. Anyan, Nardin. Kasla na alas a panunutan. Tiyan niya, Simon. Sigud nga sosyo iti negosyo da Mr. Wong ken Don Leon. Sigud ana singid da. Ang amita. Agdin-din na rumdan. Wen nga rod. Indarom ni Don Leon iti kidnapping ni Mr. Wong. Ngam nag-counter-charge smet ni Mr. Wong. Anyakat nga minan nga agpaiso. Ngam kasta talaga, no dagiti babaknangan ti involve, kadagiti nadadagsan na kaso. Kadawyan nga awan ti mabalod. Ngamin, kabalan da pagbayagan ti proseso, aging ga magaburanton ti kaso da. Awan to matlaeng ti pagmamaayan na. Nardin, Ang amala, para makita, urayin tayo na niya ti mapasamak, iti damon to, apan nakahiring da ijay korte. O Jack Mariro, nakadanon ako ni tipusag ti kabakiran ti San Bartolome. Ay, agan nadak lang. Jack amo, noon niya ti mabali na mapasamak kanyak. Iti kaadak ditoy. Nang runan husto ti atap ni boss, adito'y tinagpak niyan dagiti buyot ni Don Leon. Agan nadak. Narigatan. Amangan no niya ti mapasamak kanyak.
bayat ti kadak dito'y kabakiran. Madlaw na bambannog ka, Jonah. Sana maliklikan, Leon. Naibaglakit din ta na uli mag-ita ti San Bartolome. Adamot dun sumagmamano alawas, manipod idinaudi nga dadakas a napasamak. Jonah, Sapay la kuma, tagtultuloy yung ti kastoy ak kinauli magtilugar tayo. ang mga nunauman niya gar-aramid iti maikaniwas tay jaya Mr. Wong. Huwino saan? Naglaylo siguro. Gapo iti panangidarom tayo kenkwana. Leon, laglagi pam ang nag-countercharge ni Mr. Wong. Uray sika, indarom na kamat. Amok dayta, Jonah. Nga mawan apulos ti pamalpalatpatan na iti ibagbaga na apaka inaiga kiti napasama kiti restaurant na. Leon, Jonah, awan tumot laing tinasaya ta pagbanagan dahi adarom na kanya. Ngam siya, adda ebidensyak nga iso ti utek iti napasama kanya. sapay la ko mga rod, tamapanak na kanto dayta iti korte. Agmanwak, Padli Simon. Bendisyon na nakatiapo, Mr. Wong. Agmay sakan samat. Wan, Padli. Ayan ni Maximo, driver mo. At taliklik na. Isodya ko rin koyog. Mr. Wong, saan ka kadiya maamat nga agmay salaan? Anya ko malumbang pagamkak. Awan pagdaragak, gapo awan mo't basol ko. Mr. Wong, Dahil pa managnak na dalos konsensyak. Sana ka si Tidaduma. Saan da makapanaw pagtangan da. No saan da kadwa, badigal da. Papa, kayat mo ti rumuar? Sa dino, ti papanaki ha. Ang mga no kayat mo ti mapan iti simbaan. Manihuan ka, Papa. Monica. Awan ti dakas ang mapasamak, Papa. Mamati ka kanyak. Ay, Alan, Papa, makapasikor ti adalatan di ti balay. malala. Nga magsublita matla dagos, ha? Amumbat siguro no apay. Wan, Papa? Ikarik, agsublita adagos. Anya madamag, Maximo. Boss, kaslawan magtao nagbasak-basak dito'y kabakiran. Anya? Tay tatagpaiso, boss. Hapay nga lo di talangin nyawag mo. Pasensya kan, boss. Marigat ti signal dito'y. Nuawan pagilasinan at daditara kiti Boyot Don Leon. Hagsubli kang aluden dito'y, Maximo. Matungtal, boss. Halang aluden. Haganat ka lang. Nakagtantan, Papa. Monica, iha. Mabiit lang, Papa. Umuna ak adum saag. Tumay kaalalayan adum saag. Ay, anyan. Baliktad itan di mapaspasamak. Imbes asyak ti mga lalay kan ka, iha. Saan na bale? Taita lang, daytoy, Papa. Into naging pagkan. Siyak tumatlaang ti alalayam. Ay, katuan, iha. Talaga kasta. Mabiit lang arat, Papa. Siyak ti umuna adum saag. Taumay kayo alalayan adum saag. Dandanay kami gayam nagranakin ni Mr. Wong dito simbaan. Padre Simon. Wen, Don Leon. Ay, Apa yan, Don Leon? Naunag ti panagsenayo, pampanunotek lang amin, Padre. Anya nga tati mapasamak no agrana kami kini Mr. Wong. Anya ti kahit mo sa Wen, Don Leon? Padre, panagkunaket sa anak pa'y anak kasagana asumango kenkwana. Pakawanan nakti Diyos, ngam kagurgurak ni Mr. Wong. Nakaruti pa nagbabawik ang nagbalin kami anasinged. Anya? Don Leon. Laglagi pa mga uray no kasano ti basol kan ka ti sabali a tao.
Rumbang la pakawanan. Ang padre, sabali tinapasama kanyak. Dandaniak na tayo saan ka de? Amok daytan, Don Leon. Ang saan pa'y mat anapanagnakan ani Mr. Wong at talaga ti utak ti pan nakadukot mo. Saan ka di? Padre Simon. Ibagaman kanyak. Ad-adda ka di aday jay ang Mr. Wong ti sakit mo. Anya ti sungbat ni Padre Simon, ken ni Don Leon. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas, iti panagsarita da Hepe Salvador ken Padre Simon. Nakuna ni Hepe a mismo mutlang ati grupo ni Don Leon ken grupo ni Mr. Wong tagrinrin nupak. Nakuna pa iti Hepe nga aramidan dati amin, tapno masulbardan ti amin na krimen a napasamak iti ili ti San Bartolome. Iti sabali a bangir, nakunamot ni Mr. Wong anasken a maala na ti simpatya dagiti deboto ti simbaan ti San Bartolome. Tapno adapang saranget na kadagiti umili amang supsuportay ti pamilya Rogante. Kabayatan na, napandamo ni ken Don Leon iti simbaan, ket nagsarita da Don Leon ken Padre Simon. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Padre, panagkunaket sa anak pa'y anak kasagana sumango ken kuana. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam kagurgurak ni Mr. Wong. Nakaro ti pa nagpabawig a nagbalin kami anasingad. Anya? Don Leon. Laglagi pem nga uray no kasano ti basol kan ka ti sabali a tao. Rumbang la pakawanan. Padre, sabali tinapasama kanyak. Dandani ak natay, saan ka di? Amok day ta, Don Leon. Hanggang saan pa'y mat anapanagnakan ani Mr. Wong at talaga ti utek ti pan nakadukot mo. Saan ka di? Padre Simon, ibagaman kanya. Ad-adda ka di aday jay ang Mr. Wong ti sakit mo. Saan nga iti kasta, Don Leon? Kaya't ko lang ay pasagupsap kada kayo. No kasano ti kinapadag ti panampakawan iti basol, dahil iti nakabasol kada tayo. Dumteng to siguro ti panawan, Padre. Agam no ita, saan ko pa'y akabailan apakawanin day jay ang Mr. Wong. Don Leon. Lading itek, Padre, ngam day tatagpaiso. Diyak kaya tagpamarang anapagawan kundi may sa tao, ngam saan pa'y matlagayan. Kasta kaprangka. Padre, siya kung tagkid daw iti pasensya kan ka. Gapo ka dagiti imbaga ni Papa. Maawatak ni Papa, Monica. Uray asino ti pakapasamakan ti kasjay. Mamatya ka talaga ngagsakit tinakam na. Agam kidawakan ka, asapay la ko ma. Tasaan nung itulok nga agari ti gura itinakam ti amam. Kanayon kumapalagi, ma'am. Awan tinasayat nga itden ti gura. Tandaan ko manay ta, Monica. Iswadi mo itulok ama itanem ti gura iti barukong ti amam. Tano agumok day ta iti barukong na. Narigat ton abaw ingan pa'y. Kat kinadakas lakit di ti ibunga na. Nasayat nakasublikan dito'y Maximo. Kasbilin mo, boss. Ato ka di paaramid mo kanyak. Kaya't ko lang mapanunot anaimbag no anya lumbang maalamid. Hamangan ada may singasing mo, Maximo. Awanan ti sabali a pamuspusan.
No di ti panangipak ni iti amin nakabusor tayo, boss. Maksimo. Dihado tayo. No kalangit tayo ita. Laglagi pam kada kiti naglabas haldaw. Ado naksay kada tayo. Boss, Isosan kayo pala mabalin ang nugutan da ita singasing mo. Sigurado dihado tayo. No ada mapasamak langit. boss. Nalipatan ka din. Awan dagiti tao ni Don Leon ita. Ha? Kat da ito yung ti kapintasan na gundaway. Maksimo. Saan mo ipilit? Boss, Toso Don Leon. Nakita mo't noan niya naalamid na. Isusahan tayo agdala sudos. Tamangan adalaeng dagiti buyot na nakasagana mang palmag kada tayo. Apay akasla sa bali ti jar ni papam, apaman asim mangput kayo, Monica. Panagkunakat gapo iti panagsarita da ka ni Padre Simon, yaya. Ha? Apay ngamin, anya tinagsarita, anda. Kinid daw ni Padre Simon. Ano mabalin kat sursurwan ko man ni Papa ti mamakawan kadagiti nakabasol kan kuana. Ngam ko na ni Papa, adi na kanong mapakawan ni Mr. Wong. Kasta ka de. Nakitak tinalaos apungtot iti langa ni Papa, yaya ising. Uray asino met balasang ko. Kasano ko maadi mo guraan ti tao ang nagaramid ken ka iti dakes. Maawatak matkit giday ta, yaya. Ngam sigon ka ni Padre Simon. Naskan atulungan tayo ni Papa. Tapno sursuruan na apakawanan dagiti nakabasol kan kuana. Tano agari iti barukong na tipungtot kan gora. Sigurado adakas ti ibungan na. Nalaos tigura ni Don Leon ka ni Mr. Wong. Talaga nga impadlaw na kanyak dayta. Idi may da ka ni Monica dito'y simbahan, Narding. Simon, anya iti panagkunam. Talaga nga taan ni Mr. Wong ti utak iti napasamak ni Don Leon? Narding, sikat ti pulis. Sikat ti rumba nga makasungbat iti dayta. Saan ko nga mo? Noan niya ti rumba nga ibagak no may papan iti dayta abanag. Diyak man mo, Simon. Ngam mati kawak ngamin. Diyak mo noan niya ti husto kan saan. Marigata nak amang ibaga. Noan niya ti agpaiso kadag iti tignay ni Don Leon. Kastamat lang ka ni Mr. Wong. No kasta nga rod. Nasken nga adalam analayang ti amin, Narding. San arumbang nga agbidot ka? Tano mapasamak dayta. Sigurado adakkel ti epekto na iti isay-sayang katyo nga imbestigasyon. Indikasyon laeng dayjay at talaga na trauma ni Papam. Gapo iti napasamak kan kuana, iha. Mama, Amamuta ni Papam. Natibker, naturad. Ngam siguro, uray asino apakapasamakan ti kas iti napagteng na. Makaguramat iti nakaro. maawatak dayta, Mama. Iha, Isu nga ikarik nga aramidak mati amin. Tapno mapunas iti panunot ni Papa ti trauma. Ana pagteng na, gapo iti napasama. ne, adalugan ang nagsardeng iti batog. Ah, Asino nga tatidimtan? Pasensya kayo no kapilitan nga imayak dito yung mansyon nyo, Mayora. Awan anyaman na hepe. Awan mo tinapatag nga aramidak. Anya ti maipaay ko. Mayora, saan nyo kumatagidaksen da ito yung ibagak kada kayo? Anya da ita, hepe. Da kayo ti kang runa na makatulong kanyak. Tapno maamuan ti agpaiso. May papan iti pan nakakidnap ni Don Leon. Anya. Kasapulak ti kooperasyon nyo. Ngam no mabalin ko ma. Saan nyo langan nga ibagbagakin ko? Hepe, mabiit man lang. Kaya't ko laang alawlawagan kan katimay sa abanag. Anya dayta, Mayora. Idinadukot ni Leon. Si Kaadagos tinagkamangak. Saan ka di? When, Mayora? Ngamawan tinapasamak. Idi siya kun amismo tinagtignay. Naispal ti asawak. Winayawayaan dagiti nang dukot kan kuana.
Mayora, Iso nga ita, lading itak nga ibagakan ka. Trabaho yo ti mangduktal iti kinapudno. Aramiden yo ti trabaho yo, kat di nakmalapdan amang protektar iti pamilyak. Kasla nakapungtot ni Mayora kan ni Hepe, amo. Ni, amo. Apay naragsak kayo. Gaputa baligi ti planok, Pogi. Mapampaniknik ang itan ti Bektola. Amo. Pogi. Baligi. Ti insayang kat ko a kidnap myself. Saan ko laeng anabawing ti panagtalik ni Monica? Nagunod ko pa'y anamimpinsan ti simpatya dagiti aginak. Kat ti kang runari ti amin. Nagpiligro ni Mr. Wong, gaputa iso aminan ti mapapabasol ita. Bilibak nga rod kan ka, amo. Talaga sa balik ka dumiskarte. Sigurado anapotot itan ti matang dagiti otoridad kini Mr. Wong. Sigurado amapalpaliw itan dayjay kat no agtignay dagiti tao na. Sigurado nga agbalatek matlagin kwa na ti amin. Iso madlagayam manatalik kalata. Nga orea dayjay kabang ibang nga ili dagiti buyot tayo, amo. Naku namon, Bugi. Dayta talaga ti rason no apay nga imbiling ko nga agpaknipay lang dagiti puyo tayo. Kan amin dagiti ebidensya iti illegal a negosyo ket pinaiyakar ko amin. Iti kasta, awana pulos ti makita da nga ebidensya kontra kanyak. Nga oray pa'y mismon ani Mr. Wong ti bumaliktad. Talaga sa balik ka, amo. No agsaoman ni Mr. Wong, awan ti mapaneknekan dagiti pulis. Ket rumwar laeng akayat nag-apataksan dayjay nga inchik. Aburido talaga ni boss. Sigurado mariribukan. Pampanunutin na no anya ti kasayatan nga aramidan mi iti sitwasyon mi ita. Maximo! Ayaban nakon. Maximo! Umayan, boss. Apay ka di, boss? Kuyugan nak lumualita. Matungpal, boss. Sa dino ti papananta? Ada na patag sa lakag tao. Palang matulungan nak. Kapo mapaspasama kita. Kastagayam timbagaken ka ni Hepe Salvador. Ngam sa anak nga imanugot, Leon. Naskan a protektaran kayo. Chona, kabailakon ti bagik. Siyak ti rumbang amang protektar kada kayo nga gina. Leon, amang ano anya ti mapasamakan ka. At di na ka di pakadalagan. Kabailakon ti bagik. Agimbaga ko. Leon, saan kumaanatangken ti ulom? Ay, Chona. Saan amabalin a pwersaom ti bagiim? Amangan lumabignat ka. Adala man ti rabi, Narding. Saan ka kadipay lang agawid? pasensyakan, Simon. Amo masikalang titalkak apangyab kasan iti anyaman na marikriknak. Bawatan ka, Narding. Diyak mo. Ngam kas iti nakunakon kan ka. Kasayaatan no jak ipakaam mo kadagiti kakadwak. No anya ti plamplanwak. Nadlaw ko ngamin nga dadagiti confidential abanag. Akas la makadandanon kadagiti atapan mi akamang ti sindikato. Ipalagip ko lang, Narding. No saan ka sigurado? Saan matarumbang apagatapam nagiti kakadwan? Laglagi pagkakanayon dayta, Simon. Sige, mapanak na Ruden. Pasensyakan iti istorbo. Ising, Ma'am. Ne, nakasukat ka matan. Nagsapakan. masapak amapan iti munisipyo. Agar musar ka pa'y ma'am. Saanan?
Dagiti agama ti asikaswam. Nakaturog pa'y laang ni Leon. Ma'am, Ni Monica, nakariing ka din. saan pa'y, ma'am? Saan pa'y arimwar iti silid na? O sige, isudan ton nga agama ti agidan nga agarmosar. Asikaswam to ida ha? Di mo ida baybayan. Sige, ma'am. Di ka madanagan. Alang arod, mapanakon. Agururay lakit din ni Bugi. Iha, kasayaatan siguro no dumagasta pa iti munisipyo. Iti opisina ni mamam. Adalatakin ka, Papa. Awan mo tinapatig apapananta, apakaladawan ta kuma. Laglagi pam, ipaspasyar ka lang, tapno saan ka amasikuran iji mansion. Agyaman agin ka, iha. Ay, isun na laing ta. Kasla saan nag-anayruam iti kastoy, iha. Nga iman manihuan ka, Papa? Saan? Diyak na irwam nga at nakaipos ka na ta ang mobil dagiti polis. Ah? Baybay am nataidan, Papa. Escort ta dagita. Amo matan, saan pa'y naasigurado no natalgad tayon? Si ka mismo tinangibaga iti dayta saan ka di, Papa? Sabagay magkindi, iha. Iso asaan mo latan adildilawan ti escort ta? Nasaysaya atan ti kasta. Taan dati si dadaan amang salaknib kadata, nabilang laang. Husto ta ko nam, iha. Dumagasta pa nga muna iti ayan ni mama. Pasensyakan, Padre Simon, ha? No kanayon dito'y simbaan pagkamangak. Kat sika pang yabab kasak malikliknak. Mr. Wong, kanayon mo't nga ibagakan ka. Awan tiyan yaman na. Talaga makapabangalik na dagiti balakad mo, Padre Simon. Paliplipatak dagiti pagdaldala na kita, gapukan ka. Pakaragsakak man no kasta, Mr. Wong. Kasano nga lod, Padre? Sana ko nagbayag. Mapan ko kitaan mataltalimaan listawlan ko. Sige, Mr. Wong. Diyos te kumuyog kan ka. Agyaman ak, Padre. Naskan maipakitak, Padre Simon, na dalos konsensyak. Dahito ilang pamuspusan amok. Tapno mapunas. Logan Don Leon dahito nagsaldang. Anya ti mapasama kiti panagkita da Don Leon ken Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon